Pa hustifiká ku awe bo no ta perkurá pa ankra e ombudsman pa esnan bulerabel di komunidat, bo tin buska un hende pa kulpa i ta e voorzitter semper. Voorzitter semper ta esun ku ta apliká malu segun nan, pero naturalmente semper ta bisa nan hasi bo trabou, studia bo reglamento van orde, wak ki ora bo tin un punt van orde, wak ki ora bo tin bo e persoonlijke feit. Dus mi ta keda ripití, nan no ta gusta por ta, pero mi ta keda ripitié. Pero mi ta hopi desapuntá si, pasobra na final di dia por skucha un hala e atake ku mi no a hasi pa bin bei ku otro, pero mi tin dos luna tratando di trese tur hende bei. A yega un momento ku kada ken mester karga nan responsabilidat tambe. Mi por bin tur siman den komishon anto bisa bo ban studia amienda. Nos a studi'é, kada ken a duna nan opinion. Mi no mai papia derover, so mas ora nan ta bolbe bisa mi ku nan ke hiba mi korte i mi ta wara nan. Nan por kohe bai korte trata di hustifiká i i pasobra nan no por bai nunka pasobra no tin nada di hustifiká. Pero e punto ta ku mi a trata di yega na un solushon. Nos tur tabatin un bista unda nos ta pará, pero ami a bisa mi tin ku duna e pueblo wak efo ken ta pará pa e ombudsman i ken no. Pasobra kòrda bo no, nos papia di ombudsman so. E Raad van Advies su lei awor aki nan no por ser tratá den parlamento, e ta kla. Pero danki ke no a pasa i no a ser ankrá pasobra tin kambio di konstitushon tambe pa Raad van Advies, e lei tin keda bentá un banda. Nos ta kibra prosesonan demokratiko den un pais pa bienestar propio, pasobra ora bo skucha, entre otro, mi no ta duna uitlaat riba mi miembronan, pero Ainda nan ta yori kia nan mester ayudo psicológico rápidamente pa locual cu nan a kita nan fe trabou. Otronan, partij belang a bay prome lugar y algemeen belang a keda un banda. Esey mi ta di lamenta, pasobra ora bo ta papia di benoeming, esey mi ta hopi serio, eigenlijk mi no ta mag e papia nana, pero si mi a interumpi pasobra mi ta haya den un ley cu ta parti asina importante pa constitucion, mi mester por a bisa. So e debate ta cu Algemene Rekenkamer, su voorzitter, e voorzitter di Raad van Advies y e president di Gemeenschappelijk Hof ta esunnan cu ta propone e hendenan a base di un profielschets cu nos a aproba aki den cu bintiun hende. Anto ora cu e bin bek ainda dos tercera parte tin cu nombra e persona, un di e persona, un di e tres personanan cu a ser pone riba e lista. Anto comprende bon, den Reino Tur nombramentu di ombudsman ta ku mayoria. Akinan so e ta ku dos tersera parti. Pakiko? Netamente pa trata di keda ku politika leu for di esaki. Anto awe lokual ku a pasa ta hustifikashon. Pero no e m'a bisa kaba, m'a pas'ele. Mi ta ta sa adelantá ke no ta bai, pasobra mi konosé e houding politiko aki hopi malu pa bienestar di un pueblo. M'a pas'ele ku e lei di finansiamentu di partido politiko. M'a pas'é ku e lei di integriteit ku tambe a ser baha riba e mesa i na final di dia nan mester a gulié manda abou. Semper tin un koneu pa saka fe sombré. Dus pueblo keda trankilo, nan ombudsman ta bin, dus keda pendiente paso nos no nos a perde, nos dice nos a perde un bataya, pero no e guera paso e pueblo merece su ombudsman. Dus esey nos ta bay riba dje, mi no ta give up, nos ta bin bek. Mi no haya dos tercera parte awe, pero esey no ta bay impedi e ombudsman bin bek. Dus nos ta bay saca un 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 coneu for di e sombre muy pronto na bienestar di pueblo. Sa mi ta traha na bienestar di pueblo. Hende por huzga mi cuanto nan ke, na e momento ki probablemente ta critica mi pa mi gordura, critica mi pa kico, lastra mi di tur manera, pero ami ta traha pa interes general di un pueblo. Pues mi ta bin bek, nos lo topa bek den reunion publico y unda cu Mayoria, of kon ku nan kier, e lo pasa i nos ta bai tin nos ombudsman i parlamento den esei tin su responsabilidat pa e wervingsprocedure tambe. Señor Mansur ayera tambe a remarca cu ta kibrando reglanan di e cha cu ta e Commissie Huishoudelijke Aangelegenheden. Su interpretacion ta erroneo ori? Bon, ami no ta bai comenta riba Mansur. Mansur, e pueblo wak caba su falta di conocemento huridico ta hopi grandi. Awe mes e no sa ni ki ta para den artikel sinku di e ley di Ombudsman. Ke men mi no ta bai den su debate. Un cosa ta bisa si ta kere cu mi a kibra e ley. Mi ke men e tin señor Benny Sivinger na banda. Nan e Benny Sivinger conoce e caminda pa Openbaar Ministerie. Nan dos hunto por bai hunto entrega un keha contra mi persona. Y nan ta cana e proceso ta investiga mi si en berdad mi a kibra un ley. Ke men si e ta kere cu tin gronden. Tene man di señor Benny Svinger, cu en caso ey mester a pidi hasta pa tuma retiro, nan dos bay openbaar ministerio y denuncia mi. Asina facil ta. Mi no ta bay cay den su repeticionnan, pero si bo ta kere cu mi a kibra ley, e camino ta habri. Bo ta sinti cu bo ta un presidente partidario? Pasobra esey ta loke cada biaha cu e oposicion ta keda bisa di bo. Bon, mi ta kere ta mesco den bo cas, no? Den momento cu bo yu ta haci algo robes, bo ta hala su atencion pasobra e ta haciendo algo robes, bo ta bira impopular como tata. Aki nan ta mesco. Mi no tin problema cu Yabanda, pasobra Yabanda practicamente ta hopi keto, trankilo na regla. A Yabanda ta kibra tur regla, mi tin cu hala atencion. Den momento cu un minister president ta papiando, regla ta bisa bo, bo no por interumpié, bo no por pidi un punt van orde. Bo ta keda grita manera un visvrouw, hende ta bende pisca den caminda, eh, punt van orde, punt van orde. Mi no por na bo punt van orde, regla ta bisa bo, bo tin ku wak persoon keda kla i ora kaba ma honra nan na punt van orde. Persoonlijke feit, nan ta bin persoonlijke feit den votashon. Tin cos cu no ta caso, mi tin cu corigi, esey no kiermen cu mi ta tuma un banda, pasobra si mi tuma un banda, ta hopi cos lo m'a impedi y segun mi, nan ta awor ta cu hopi as con fel pa aki den den locual cu den parlamento y cu locual ta bon, locual ta bon, pasobra democracia mester sirbi. Pero mi no ta concorda cu mi ta sirbi un banda so, so e unico cu mi ta haci ta aplica e reglamento van orde cu a bin ta ser aplica awo. Si tin otro nan a desvia for di reglamento van orde, esey ta problema, ami awor cu nan going forward, mi ta keda hanteer e reglamento van orde y naturalmente esey ta mi karakter, por ta m'a bin for di scol, mi ta gusta orde den un lugar y por ta nan ta gusta desorden, dos diferencia di opinion cu no lo cambia tampoco, señor Espinosa, y no lo cambia. Nan lo tin opinion di mi, ami mester tin biaha guli manda bou, pero naturalmente mi ta un presidente ordinario, un diferente, un presidente diferente, cu lo contesta nan back.